Tere ja sõber. Tere ka minu poolt. Täna on meil augusti keskpaik 2025. Jah, kena Eestimaa peal, kena ilmaga ja mitte liigse kuumaga ringi sõites. Mõtlesime, et vastame teie küsimustele ära jälle, et ei peaks igale ühele eraldi vastama. Et mis need küsimused olid? Küsiti eelmise saate kohta. Küsiti sidrunide kohta. Mis on sidrunid? Küsiti sidrunide kohta jah, et paljud ei saa aru, mis see sidrun tähendab. No, sidrun tuleb venekeelsest sõnast, et lemon, eks ole. Ja see häälduslikult on sarnane. Lemon, miljon, need on sarnased sõnad ja siis kasutatakse seda sõna teatava rahaühiku kohta. Nii et seda see tähendab. Midagi küsiti veel? Küsiti, et miks see Miami Vice'i kaater siin käis nii kaugel Miamist? Miami Vice'i kaater oli kaugel tõesti. Ta oli ühe ameeriklase käsutuses, kes oli Soomes tööl. Ja siis ta käis siin, ta käis Riias paadinäitusel. Aga kuna see on selline võimas paat, mis armastab, ta vett kasutas, aga bensiini ta armastas. Ja siis ta pidi sõitma nagu ühes sadamast teise, et sinna Riiga kohale jõuda. Sellepärast ta siin käis, nii et tegemist oli reaalselt sama paadiga, sama kaatriga, mis filmis. Paluti kommenteerida ka neid praeguseid sündmusi, mis toimumas on. Põnevat on palju toimumas, on ju. Väiksemates kohtades siin praegu käib hirmus sigade mäss, mis on ka selline kole lugu, et see asi toimub, on ju. No me kuidagi muud moodi ei osanud solidaarsust välja näidata, kui mõtlesime, et proovime siis nendega natukene sarnaneda, eks ole. Aga millest need asjad tekivad, võta nüüd kinni, on ju. Et ilmselt on metsanotsud käinud seal kuskilt Sigalas siis öösel niimoodi lõbutsemas, on ju. Et võib-olla ei ole vaja neid sinna sisse lasta, et kuidagi nii see asi käib. Aga no see on selline probleem, et tegelikult probleemi allikad on ikkagi ametnikud, on ju. Mitte nii väga poliitikud, kuigi kutsutakse Tiina Toompeale. No, seal on käidud küll ju, inimesed on käinud seal ja muutust ju erilist ei tule. Muutus tuleb siis, kui inimesed ühel päeval lõpuks hakkavad aru saama, et igaüks vastutab isiklikult, on ju, sõltumata oma fiktiivsest ameti nimetusest. On ju. Alternatiivkanalid küsivad, et kui see niinimetatud taudiaeg oli, et miks siis ühtegi ei ole vastutusele võetud. No see on väga lihtne. See, kes on kahjusaaja, see pöördub otse selle poole, kes kahju tekitas ja niimoodi see asi käib. Et see ei ole väga keeruline, on ju, aga eeldada, et nüüd kasutada seda vanat maailma mudelit, et nüüd teha mingisugune Nürnbergi protsess, on ju, seda ilmselt ei juhtu. Aga kui uut, mida me räägime, omaks ei taheta võtta, siis seda muutust ei tulegi. Nii see kahetsevalt on. Loomulikult probleemi teevad ka igasugused inimesed, kes niisama sogavad vett, on ju. Ja jällegi ühe asja me oleme tähele pannud, et need, kes valetavad, need ka varastavad, on. Et siis on vaja arvestada ja sogada neid teemasid, millest me räägime. Ja mingisuguseid jutupunkte rääkida. No see selleks on. Kas oli midagi veel, mida küsiti? Mida tähendab inimene slaavislängis? Õige, väga õige, seda küsiti. Seda küsiti jah, et siin üks käputäis inimesi või pisike grupeering, 3 ja enamat inimest, see on juba grupeering, on ju, kellel on rollijaotused ja kes tegutsevad ühise eesmärgi nimel. Seal ei öelda enda nimesid, on ju. No täisnimesid ei peagi ütlema. Merovingide dünastia ajal, eks ole, kes valitsesid, seal vist kasutati ka ainult eesnimesid. Ja lühikeste juustega ei saanud ka valitseda. Aga kui inimene ei liida sinna mingit epiteeti endale, et ilus inimene, tark inimene, osav inimene, elus inimene ja mida iganes on ja ütleb, et lihtsalt on inimene ja ta informatsioon pärineb slaavi keskkonnast, siis inimene lihtsalt selles nende subkultuuris tähendabki varast. Et ta võibki sulle ronida aknast sisse või uksest sisse ja lihtsalt sult ära võtta kõike, mis on. Et tegelikult põhimõtteliselt on ju õigus neil, kes ütlevad, kes räägivad samadel teemadel, üritavad meilt infot varastada ja ütlevad, et ta on lihtsalt inimene. Et ongi õige, sest kuna ta on varastatud materjal, siis ta seda tähendabki. Ja selline tähendus sellel on. Midagi küsiti veel, mille mõtlesime, et kiiret vastust oli. Kas see oli seotud selle automaksuga? Automaksuga, jah. Jälle inimesed ei saa aru, et paljud on jätnud maksmata, on ju.
arusaadav. See on ebaõiglane ja tegelikult on nii, et ükski seadus ei hakka kehtima enne ühte aastat ja ühte päeva. Aga kuna tegemist on ikkagi lollide maaga, nagu me korduvalt oleme rääkinud, siis siin on igasugused anomaaliad nagu võimalikud on. Mis puutub autodesse, jällegi me oleme nii palju aastaid rääkinud, et kui inimene registreerib enda vara kusagile, siis see on selle oma, registripidaja oma. Et need on ju aktsiaselts Eesti Vabariigi omandis need autod. Ja loomulikult nad võivad igasuguseid koormisi sinna peale panna. Et see on siis nagu varamaks? Ja seda nad ise ütlesid, et see on varamaks, eks ole, tegemist on varamaksuga. Ja siin on muidugi natukene teine teema. Me oleme rääkinud, et 2012 lõpetati kõik need äriühingud ära. Nad tegutsevad õigusliku aluseta. Ja nagu jällegi ma ütlen, et vastutavad isiklikult. Rahaga on niisugune asi, need, kes nüüd tulevad meid septembris meile külla, kuulama meid on ju, nendele me tuletame meelde, kuidas tavalisest paberitükist saab raha. Et seal on 4 tingimust ja kui need kõik on täidetud, siis ta muutubki rahaks. Nii et tegelikult selliste maksude ja koormiste seadmine see nagu väga keeruline ei ole, sellepärast et kui need 4 tingimust on täidetud ja kui teil on A4 valge paberileht, no siis sellega saabki maksta. Kahetsevalt me ei saa seda avalikult rääkida, sest inimesed ei kasuta seda mõistlikult. Ja kui ei kasuta mõistlikult, siis ei saa kõigile rääkida. Nii see lihtsalt on, et me oleme seda näinud, mis siis saama hakkab. Augustikuu on põnev kuu. Siin on veel sündmusi tulemas. Septembris me räägime sellist informatsiooni, mis on plaanis nüüd, kui see ei juhtu nüüd enne 1. septembril, nagu alati need suured asjad juhtuvad. Aga põhimõtteliselt on üks selline saatanlik plaan jälle plaanis ja teha täpselt samamoodi, nagu me ütleme peeglit, nagu me teeme peeglit. Et teha samad peeglit, mis tehti Krimmiga, aga teha seda hoopis Kaliningradiga. Ja siin oli ka meie uudistes see, et Ameerika kindral ametlikult teatas, et nad on valmis seda üle võtma. Kaliningradi üle võtma ja see võib väga kehvasti lõppeda, sellepärast et tegu on ikkagi suure jõuga, mis seal Venemaal on. Ja see, et meie omad siin väga palju vahele krahvivad ja see ei ole üldse hea, et kõige parem oleks ikkagi hästi neutraalne olla nendes asjades on ju. Ja see ei ole mitte hirm, vaid see on common sense, kuidas siis öelda, talupojamõistus ütleb seda, et igale poole ei ole vaja, igas kakluses ei ole vaja osaleda ja klähvida seal. Lisaks automaksule on ju plaanis ka kinnisvaramaks, et nüüd seda enam ei varjatagi, et keegi ise hakkanu Pärnus. Sellepärast, et ta küll on valitud sinna linnavalitsusse näiliselt, aga tegelikult ju valimas käivad ainult ikkagi dokumendid, mitte reaalsed inimesed, tahavad kinnisvaramaksu teha. Siit me jõuame jällegi sinna, et miks ei ole tahetud enda kinnisvara eest ära maksta. Meie sellest aru ei saa. Et nii kui me ütleme, kollased kaardid või kroonid või rublad või dollarid või ka eurod, et need ei ole ju maksevahendid, need on lihtsalt arveldusvahendid. Et maksta tuleb hoopis teistmoodi ja siis ei ole võimalik ka mingisuguseid koormisi peale panna. Siin on jälle teine küsimus ka, et inimestel, miks neid kortereid nii palju peab olema, sellest aru ei saa. Mõnel ei ole ühtegi. Mõnel on 60. Ja, mõnel on 60 või siis pidi üks põder pidi olema, kellel on Eestis 200 korterit. Et see on nagu ilmselgelt nagu liialdus. See on täielik liialdus. Ja põder peaks ikkagi lapis jooksma, aga mitte siin Eestist inimeste eluenergiat kokku korjama, mis on siis niinimetatud raha, eluenergia, seda ta ju on, et kõik peavad midagi tegema, et teda saada. Aga ka selleks on lahendus ja kellel on suu, see küsib. Ja kui inimene oskab küsida, siis tal on õigustatud saada ka vastust. Nendest asjadest me kõigest räägime ja kui on tarvis, siis me tuleme veel eetrisse, et olge mõnusad ja tore, et te kuulate, et olemas olete. Hoiame sidet. Kohtumiseni. Kaunis suve jätku. Kohtumiseni.